Miya hor kothogo Belonia railway station o khoroksa sini nukya Tiprajwk bwrwi no manmani. Manwi kunu koklam saya wngwi yagulo Belonia bwrwi thanago tilangwi horsa tonmani. Yagulo tini phungni 9ta tamma hai jora khe bini sinimung mankha. Para Belonia thana bai khopjak Dokhin Sonaisorini Rojoni Sordar para o. O Tiprajwk bwrwini mung wngkha Kalpana Tripura, umor wngkha 19 ni sini 20 bosor hai. Buphani mung Kolpodon Tripura. Bo kaijakmani 8 theke 9 bosor wngkha hinwi koktwma saimankha. Bini bwsaini para khe Kolsimuk Baikhora PS bai khopjak. Teibo koktwma saimankha bini bwsa 6 bosorni bwrwi bwsabo masa tongo hinwi. Koktwma thumnairokni bwskango phaiwi sai khwnarwkha bini buma miya horni thik 9ta tamma hai jorao bono mairok charwgwi thurumani yagulono bo phorsa khe nokni okhorwi thangma baino bini ma bo song naiwi naiwi eba rutute rutute maya wngwi uanalai tongmani. Yagulo tini phungni 9ta ba 9:30 tamma jora khe koktwma manwi Belonia bwrwi thanago phaiwi bini bwsajwk Kalpana Tripurano phai nukphaikha. Koktwma thumnairokni bwskango teibo sai khwnarwkha, Kalpana Tripura bo agi kaijagwi khwnwi swkang sikla tongphuru kunu abo haiya ba mentally kwrwk kwrwi hinwi kaijakmani yagulo se abo hai tei bui mondro bai khaio hinwi bo koktwma thumnairokni bwskango sai khwnarwkha. Khwnadi Kalpana Tripurani buma bupha song tamo sakha koktwma thumnairokni bwskango. Bureau Report, Tripura Koktwma, 365 News. Nini mung tamo? Kisa korok goja khe sadi. Moiranti ari bo. Para le boro? Para lai Sodipura. Tei obo le sabo nini bwsa da? Ani bwsa. Tamo wngkha ba nini bwsa le? Tamo wngkha? Kebo rong hable bereng khrak. Bereng khrak wngwi phiya. Bwrai khe wngkha? Ulta phulta borok sal rirok phungrok khiyo. Hai jogwi phiya hwnwi chikon sa. Boro, boro jogwi phaikha? Thana. Thanago miya. Boroni romkha miya thanago. Thanani. O gari abo si rail station si. Abo nini bwsa de? Ani bwsa. Tamo mung? Kalpana. Bwswk bosor wngmano? Sikla de. He, mane sikla de na kaijak jak bo? Kaijak jak. Boyos rok bwswk wngno, 18 19 rok de wngmano? Bwrwi kaijak ba? Koi bosor wngkha kaijak mani? Mane age kaham de? Kaijakmani pore abo hai wngo? Tamoni bagwi wngkha abono sai mano de? Bui khaio. Mane bwsarok de tong? Koi bosor bwsale? Bwsale tabuk boro tong? Hwnkhe bini je yago sikil khajak abono tamoni bagwi kha? O, khaya khe? O. Kokrok de saiman? Keno obono no twi mentally hospital o de naijak kha? Aro rang puisa kwrwi hala aro GB tilang ni ekbar naini hinlai. Jaga jumi sal salai da. Aro GB tilang mani ya bong naini hinlai aro abar tadi hinlai. Ke bole miya je, bole miya je ke roto dikhan sonai sorani o je Belonia rail station o bahai ke phaika. Bwrai khlai phai. Himwi phaio. Tei nok bahai khe saimankha bo tabuk mane Belonia Women PS o tongo hinwi. Jang sangro ha, yang phai se thikra manya. Para ya to sangro kha. Manik sala ba manik, manik. Chini para ni manik. Ano mane koita dige rok nok ne okhor kha bo? Miya, miya, miya horni. 9ta rok badi no. Mai charai hor to ang mai chabalai kuriya. Hor 9ta baji. Rat gari thikla sabu ni. Oh. Hwnkhe 10ta baje akhli. Hor 8 huya sangro ha se. Oh, khe tabok thana o tongo hinwi sabo nono mane khobor rw? Manik Saha. Manik. Chwla yang ni chwla manya. Acha. Chini pura ni Manik Saha. Nini mung? Nini mung. Nini mung le? Nini bwsani mung? Tabok boro tong, bo thana tong? Tabok no oroni tilangnai nogo? Chaitra masni mo, iko bo chole.